Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmanitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānasakavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto kaṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesvekkamekassadassadhammā vā tathā ariyāseva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānātiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekammekassatekālikakhantisesamettādayānāsakādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhalahucittaranānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattīhi vā vimuttiyā imassañca ārochyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittavā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khiyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāniddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānasakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekamasadāsadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekamasadāsadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narā narā vā tesvekamasadekālikakhantitejamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavārā. Saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena muduṭṭhena dukkarā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavāto nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā imismiñca ārogyatālāyaṃ imismiñca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammannati. Yassā yasmato khamati etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkarā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavāto nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā imismiñca ārogyatālāyaṃ imismiñca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkarā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavāto nānābhyañjanavipattihi vā vimuttiyā imismiñca ārogyatālāyaṃ imismiñca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.